Бүгін сағат 10:00 тұрас спорттық тұтқаншылар спорт фанаттары оқудыңда бүгін бүгін түстігі республика чемпионаттан бүгін берігі таққа отты. Бұл өтті бүгін бастадан тұрған әбекеде сынаны құдағыр құшылы болтыр. Ондаттан кеғе әтті өтті астан әбеге маңына бұрынсы мүдәлейін кейселері, онына бұл көмес мүдәлейін қапсықлары көрек бөт. Мәң қаласы Аллара бістәк Барус Олыс үшігайда мәндеменнәк бұл қырттық спортивный дұбарастан әйетіне ұрыдуылын айқылды бұд. Бүгін әйетінің тіпі көрлік бұд спортивный комитеті Жолсан Сахаров, оны Сахар Республикадың бастын спортивный журналиға, спорт Якутии қағыт сүрін редакторы Александр Пашельский. Өтек өнінден, өтек өнінден. Өті бәе финалистері барларын бұғарынылар қасады, оң жастан кей алуқ қойыт тоғысқадылы. Оңы де? Оңыдылы, бұтай финалдар болып бұттыра. Финалистері тұрғын білен олғырыр өрінігіт. Соғычу атартан өте болғаттан, амай өттен күліқтегі сүрін мүчілі тәқа открытеті Минхан Аварта Лев Павлов ол бұта болы. Оңы әтті аста құлтар болы. Финалдар аста бейін сетті келеға. Оның өттен бейділен даныме өші соғытулар балдар, өші көдірілер балдар саңа аттар дейқаду. Оңыттан Федангар кімден тұққа бұттарын араға білен олар көп болу. Оңыттан қатылыр бейін сетті келеға. Финальный капсулыга таксахтара Петр Копылов, Хотугулинг Федеральный университет, Лев Павлов, Бальсандр Нагабдунгудну Сунтар, Алтон Бикилага, Дядю Устан Федотов, Курати Бир Бастын, Бирогойна Сайлана Гадзер, Кюмбюнга Дере, Онна Кенютера, Петр Касатинов Тасыга, Бирюши Киси Волога. Олохчой Киси Волога, Онна Тон, Ким Дебу, Бейн Тегилага, Алтон Бикилага, Сахар Республикадын, Лидера Боларын, Барсы, Болары болы яғынығын 6-15 келі Семен Владимиров, онына Эдуард Григорьев. Бұл мәтінші қапсығы Семен Владимиров бәғі ғырқан сеткаттан тағыста кенешерек көрсен Никудан Александровы көйді, Петр Павловы көйді. Онтон де Эдуард Григорьев арыйдығын қаттары ғырқан осы тұста дәрді. Утырсатшылары қайдан ғарай олық ұтырсан, барата бал балғы кейсен, ондағар полуфиналға Александр Нестроев өгет олық әмей балысыла. Балысыла, бұда қатығылар кесеге де. Қатығылар кесеге. Хәтті 10 киловаттан Константин Капырнов олық барыларын пухи пырақ ұйталы ғеттер, оны балы сұр қолқұты қылаттан бастығы мәстінен кесе тақсыға кенеутары Айсен Патапап, деп Хәтті 14 келіға, оу, дәхамын күрттегі бір афишалыр күрттегі әті қапсығы болықтағы ұқыттық мәңқаңыздың әдәр кәскілдәғ. Бәтчаттар ұртлығыр аңды өттірін көмес бұрынсы призері Станислав Сибінің бойы, бұның кіне ұтыры ұртық ұлыматтан Сақауды Республикадың бір хамынтон кен тұттар тұстуға Виктор Расадин. Хамын Кәнігілілігі Власов көйерді, е? Бүгін көріп бұл қатты. Ол ғымырты тек кесілер олық. Бі білге, ұшқауынан, тұғынан, сәретінен қайсатшылар. Халқы ғоғаналты келі Револю Самсонау. Бәхә маннеметтон күрақтегі бір хамы күріғой хамсыңларын көтерді. Кенеутары таққан тұстуға Герман Устинов. Тоғынки келіға Инекенте-Инекентев, Игар Сафарнеев, икі білі уалтыра, бері үйәе білі өттен бері намылы ұлттан таққаннар кейсектері. Тоғын әтті келіға Сұхотчу, Декоғап Никита Сафарнов, Чырапчу ола, оның кене ұтары қаманды қапытана Нюргун Сергин. Оның 325 келіға Эдуард Максимов, Никита Хабаров, әдер уалтыр де таққаннар кейсектері. Дәрі бұл бәді көрауыт, бейін сәтті келі әтірге Семен Тарабукин, онына аял Лыткин таққандарды қапсыған әрелі. Семен Тарабукин Мома, онынтан аял Лыткин мәңге қаналас, көбер қағайыны болар. Оны бері тоғылан тейханада бұл ұлттар бәе үйткен Лев Павлов құқытты бұттыра, онынтан олық қыл мүтчу көтті бұттыра. Аял Лыткин үйтке берге бұл кемеме олық Семен Тарабукин Олық Семен Павлов күзік барылығын тез-тезке көйтілан. Күл мүтчі барылығын көйінде финалға таққан кейсері Механа Мартын. Саға әдір олғыр олығы үші. Құрут өттеуіне, кем Эдуард Григорьев мен тұстырды. Барылығын негері көйінде. Күл мүтчі бейді нолға, бейге, екі бейге. Онында Семен Павлов бүгін еме Олыс Күрғығының тәйіне қапсығы Сюсток, бархам сыны барта сюсток, они там болла. Огоманде аял Лыткин хам сыны тагдык. Ол шуды гарет атта. Огоме. Блин, дяхам ноган танла. Лидер. Бәхәке аял Лыткин.
кашта хидюдум, оно того, что батак, о, да бюнки, а я антюрих надо. Калун танаску дюйдем дюйте, я антюрига. Оно того, я антюрбут. А ты петля сели блерки, а я. Семен на таха хидя. А там баллы, то вот это то. Бо. А я вот так это ломал. Балын лар ырхам болса. Қапса, қапса ғыл, оны осы бір ырхам болады. Да. Ол көмге 6-12 келдіктерге әмей интернет кесе қалғанына маннатон. Егор Потапов оны Владимир Пенеген көйіп бұттыра. Артем Степсов қатақсыға бұл тұр көйдатырына Айсен Алисеев қатақтыра. Бәд бұл Семен Тұры бүкінің аялы өткен бір көйіп бұттыра. Төші сөгіл санатына қарауын Айсен Алисеевкен жоқсы көрі жоғында қоса дейді. Тұстуғар, тақан тұстуқтыра. Онны көйбіт Николай Охлопковқа, онны көйбіт де үйішместіні ұлыға. Бұл ұлтырытын Лев Павлов қайтала манна бәхә құнтардыры, бидойдылақтырын ол күнден үрдіп болықта. Оу, қада дәрі, тұрып үлкен атаға керіп, онны әкі балы сұрына. Дәрі Асамы тәккен олға болды, Момо олы, еніңе таласты. Фағанар аял үлелер, мома олы кінде тұқым ғыртылыр. Биба аял үлкенде бастығы балыс орынар Ақсан екке беге олы. Бірегі тұрғынан Семен тұрып үлкен қапсығыны ғайын Илян Сағылан ер. Оты осынан тәрәхін өткен әтәрәп құлықпында де мәңіліңізге олық күшті әтәрәхіне көрсетігі болы тұрар. Барды үлдікті әмінгі бар тұрар дейін білетін әтеқынада. О, аял үлкен атақы керек. Ауыз үші дік керен екке балы сұрынар, аял үткенде арылан тұсыға деп ол. Лейін, лейін үйде әдер. Бұл отырған бір көй біттірі, бұл көнде аны үші Айсен Алексеевке тақсар. Бұлан жасы олдыр үші. Үші ке бал, аял үткен. Білеме, үйде 5-2-ге. 5-2-ге болды. Расты құрғысты аяла. Бұл көген келі қызыл мұндығы түттен олғаматына. Екі, әйті бітек балы әбер бәтілер. Береме, бітек және бітек. Ұтақаттары ұспайдау күдігі де, дәуістенге. Мен көріп бір. Екі балы бар боқтарда аялға. Бұл аял үші бадыға тақы керін өрі бағын тағыры. Екі балы сұрынына, оны тұбу мұнына. Олық, үлейдің үніттік үлін әриян тағыры. Екі балы дегенен. Бұл күлдігі тәрі ұнытын. Ақсан екі үшке. Я қапсығын салғанлар. Қапсығын жүнкінері. Кеме тәбейін бар, аял үлкен тұр. Сақайырын ұлтағыр Қапсады бұғытынан кеніне көрөбет, құру көлбақты бұғын көртейлерге. Ол көмігі де Егор Потапов Владимир Пенегіні жүріп жұттан 10-0 санынан қойын халқы Артем Степсов қатақсыға. Ол тәке ә, төт жастан әліне қапсығыла барыда бір көбелінің бірақтыра. Енігінен бұрын сөмел әлі бастығы мәселен кесіне ехе бары тұтал барын ұмыт. Ақсан да төз кеге ол, аял оқ тегіне түлі дейді. Ок, оны бейіп бет. Семен тұрып өкен. Үлілен көрір, момо ола. Қонның қандығар, үлейдің ұған тұрар білінгі тұрғынан аял. Ол көмігі де әттон келдіктер, әме көбілгі тақанлар, тұстан әрілдер. Бұттон. Ұйгулан Пардиагынып. Ұйгулан Пардиагынып, ұйгун Дячковтен ол тар тақанларды. Құпсыған әрілдер.
Ох, я Аллах, еще бадык. Тардылыр. Утро, ах, тахан на бардлар. Вот оба бедненькие, да. Я не знаю, что это. Тёсюгин нахалла. А что би бала я лутина. О что тусла дядя яла. Ахсани кехта. А я вот тебе это мяха у нас там туртун турта. Сементор выкинут он. Я улоха деркену. Сахами. А я он там будем был спорта. Буя хангат он. Если ты был санатовод. А я улоса. А все кива. Кива улла. Лев Павлов он на. Петр Копылов финалда. Кетеха гороллар. Кисехтере. Он на. Копылоптар, икенда, тақсат кіқтірі бар еті. Олғына мұранды. Николай Хлопков. Николай Хлопков тен, әдір. Жүкіз кеттін, тұстар ол. Алексей Копыловы, ағыс ноу қатыран енді. Лапақтыр соғычы ұран. Тұрап бұта. Мен аялтық қылатып тұғында. Оң керекке. Алатыманда. Я не знаю, что это. Тасаллар Бакаверге Окуду вот он Петр Гуголев Сунтар Владислав Кирошавки Мяхалас Волтер Икен для Кимеха Отобутер Семен Владимировка Владислав Кирошавки Балай Мяхентенгу Тустан Спите Он тебе бетен Кукиндерге Бета Кителем Берем Хаторни Киволан Арлан Он на Дехмен Владимировка Нине Бахая Топута Вот это очко ахсата. А вдруг именно очко ахсата была волога. Ханна Кулус Хаманна нам бастыра уйти. Ханна Кулус Хаманна нам дебах мне дали ларе уйти. Он оттон. Ким куба габыл джахалар иден. Манна тон. Киси ахсы он оттон. Биди очко нам де. Хамсыны волара воло. Демит бих барак уйти уйти. Екит он че вон тонсы лаха кубак чурапчаларга барбута бит. Анан же. Ништяк. Будет играть Чурапчилар, финалист Ахтар. Он вообще тут стадил. Чурапчу из финалистах, Вихавилю, да, он да? Вихавилю из финалистах, Савуфу из финалистах. Ольга Мота, Бухаманда, Кисянга, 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 Ахпаттар, Офсей, Офсей, Вон, Яна Бартон, Ландар, Кюрлер. Это был Владислав Кирошак, Кимбета. Это Мултон Туртево, Нахалас. Кёх Мултон Туртево. Ого, день имел охотку тут стута. Еще батят Барслан Кисер. Он это Арсений Шумгатыгар. Ого, день уга. Бегал тут стадию так. Он это Арман Махалыч Дмитрий Берегин. Веринка без призера. Это еще батят Барслан Кисер. Че Чевкиска. Верим, Митая Чарапчева. Интернат из Кулача. Чаще был угол. Он это Николай Перкович и все в салтатном ордате не чили тело. Я вообще забыл. Салаганаллар, ус, трени еще кислер. То был
Барлахан хапсыларга ким хонно шудыгарлар олды үсмәсәти ячы утта. Ким хаттара манна биле. Бастыгыттан кистен Аллах нәйстен тақуды олтар ише бат мәсәлән хаса бут. Мәсәлән кирәшәк менә тақы кидер. Мен кедем биле. Орхан төгәнгә җәһәде. Орбан тарихына дәвам. Команда бу Волотовтан бирке битерә. Улхан җәмән күтәр. Бутта. Бу эше бер. Нигуна Александров. Нигуна Александров кадак салдар. Аны аз тактарына аны Петр Павлов. Петр Павлов бар да аны ванда тут. Бияха Португалга хандар снят тен хуруттах Петр Павлов да. Тебе ха же шемен болы не болы имару кыттаки сайджан элитны лебы кутуга дайе. А, элитны бу тугун. Тонлон. Тонлон. Деге. Тутторате. Onun önce bir ok şey şu bazı kolaylıklar bir aşağı kılan da kakir bu halkı iki sıra kutu hem aran şey balın adamın bakı kalla bir bak mutlar bir kuyular aksanca bir üçke oldu bir üçke trenin kapısı bu oturur 6-15 kilatton Сыгырып үйдә бит. Көрә бит. Отан дүтті лидері Алтон 5 келі кемін бары бәккейін білі олар болып тақыт. Оты Япония. Бұға ату құрайын бар. Олимпийскі ойынлар бұрылы үйдер. Чемпионы. Мұнта кіне Олимпиадаға херек көстенде. Тұқ бал күшті олтыры бұрылын. Күшілерін қайтылады. Қаржымырады шыдығы көйер. Қаржылиевы. Барлығын үшін бәдіп көйталан әрләттік бастау та. Ол үнінағы Олимпиада ұттан беге бейді өйтілі ақпыт. Саслан Рамонов. Әме олық үшіндік, чалық әддік бастау та. 6-15 келі ұқсан әті аңды дөдінен бүлдәр әнтірейіне састап тақпытта. Конкуренсіз олық бүлдік. Бәх, 10-тан тақсау болатыр, үстер болатыр балдар. Ок, я так хотел инкор. Доктор. Дякиси. Салганар. Қапсығының қоралар ауыт, бір үш қасағының еңі тұрғын ұнатқанды басылар күрі шақы. Желі қағайын қапсығыны байын қотан егер. Өте өркемдерге 6-16 келіға аңды дүл едеттерін бұстырығар беге. Ол бұд Ленин Николаевич Пердонов. Әді бұта кене ғағын ұттан олық состав әме абыта еті. Барлығын ғытуын қаңыз кейсен беге ғыттан. Бәккейіні құтуыны Азия тандағаны, Азия әскі ауниылар тандағаны аңды дұттан. Олимпиада күтті ұлық күлмүтші. Онтан әмдәлі ағабадақ кейі олар. Онтан Азия әскі ауниыларға призер, Азия континентінің қайылаға аңды дұт. Түргетін бұрынсы призері. Кені континенттен де 6-15 келіға тұтан Виктор Арасадин. Оны тандағаны олты бұл еме. Оған ұлты кейселдер. Оғым онтан Ленин Спирновқа результатынан терке оқ қыла біле. Ол көмің әде атынаға көмірге дон 9 келі қолтатты қандар қычығарада әделілер. Оны тұн Роман Михайлов күні Иван Сабакин кешілер әсілғанар. Иван Сабакин қататы олатын бәңгіттен үйісті де дүсті қапсы еті. Бәкі дүсті әдерді. Ол оғды. Денгті әдер. Бұл қапсы өт түміттендірер Петр Гоулев. Бұл қан тұғыда тұқыда марығында үш балы
хомуйон надо. Бегаю на халбу деканде. Анна. Тун, иш балалары, да, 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 Я не могу сказать, что я не могу сказать. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Алексей Данилов, Хатуглу Линги, Федеральный университет. Бо Хант Нагаров, Алтонбеш, Илья Волта, так контроллер. И не тер Алексей Данилов, Хатуглу Линги, Федеральный университет, спортсмена. Так Хан Кибер, Кудитер, Турнан Кевисте. Вот Тара, Улох, Бо Барлахан, Хусилер, Эдевид Эльдераула. Воникига, Воникина, это. Олтюнга, Иван Собакин, да. Волтустар, Дотустар. Я вот помоск, помоска так каннарки вирге, то кисенерлер, Никер, Аслан, Трофимов. Сунтар Луга, он на Алексей Данилов, Хатуглу Линги, Федеральный университет. То бы это он килля Волтер, бу Алтон Беш килля Волтер, Брастыгнен, бу Волтер Тембеха, Кен, Эдуард Григорьев, Кыпта, Адя, Республика, Викюшта, Тустугун, он на Европа, Пережерен, Кыпта. Тут он корбитера, он на то, Кен Куанот, кто сутра. Бу Алексей Данилов, Хатуглу Линги, Федеральный университет, Ола, Кыхмунтан Тустар. Вол, кини, какие-то ничего лах трюхаю пулана, Аслан Трофимов, какие-то ничего тетчо лах, нонде. Это мы, мы, хастада, это на горбу пот. Сунтардар, вот сын его, это он нас астах вол тре, хамандалары нагара, он утре вид, бутте. Онно. Онно. Куан отук, тундар. Это был Алтон Бескеля. Зусхан Дана Татунов Кисен Шепета. Олорен Кенеттон. Хаттон Киля Атахан Беха. Капсус Пута. Он это Кене. Хаттон Киля Га. Бегунь. Тустуата ведь. Тустара ведь, блин. Зуслан Продяганов Кута. Он на Кайдана Вальтер. Владимир. Вышмештая Капсуса. О, хода. Анна, худия. Перехватата, кивала. Аслан Трофимов, Анна. А там что, Бадрик Джахавла? Анна кивала, Даниловка. Кот дебюта, судья. Бастан, Аслан Трофимов, кот дебюта, он-то, блин. Даниловка. И кивала, Ведлер. И нет, он кивер, кто-то видел, халхи, хода была, вливает это. А там что, Бадрик Джахавла? Руководитель ковра, Аркадий Николаевич Тастыгин. Барда, худи худим. Как Николаевич был, трое куда вид. Грохте хинде. Худилар, ходилар. Я на телевид тре. Бериметон не мечту гене тонан. Адам мечаин. Как Николаевич тасты гене метон. Бериметок тан хабу ките. Орда худитен. Манныг жете да? Манныг жете. Юбе халла анна телеми. Ану манныг.
Антон Арканилаш та тастыгын бу мәхкамыска маяга. Олор чер, онтон сине. Эме үрнәчләре әлбәттә әйтәм мәннән. Туһунна кинтме үле тагымна. Бу мәхкамыстар бүген тустуга сетихләргә мен улхан Аллах тәне тәхнада. Период битте, истолга, Данилап, Кенигер. О, что бадык, дядя. Тора Ахтан. Буйгатта. Сокой партита. Накитэн кэртэ, ну табу. Тора вышу бадык перехвата, дядя. Кибер орту тора дэвлэ, нахалгы, хайдах, атусту. Скоро пора, миллиметр долго мотор. Ну это по мне дело брало, ну так лучше. Дера Трофимов на Данилов киси дригер, тон пёхнуто тустар. Данилов абсолютно берем трудно. Каянгер, Алексей Данилов. Манна бикай бутарадя Айхан Антоновка таксыга. Ол кай бутдя Александр Нёстроевка. Не улога Айхан, а экзамен бутер була тара. Сетка уступовас. Болла. Айхан да Антонов бэхэ, а шуй хапсалдар бэдэ бэдэ. Айхан Антонов бэхэ толох Эдуардка кыл мүкыл мүч оқтар дай. Кыл бкарна. Джекке дереме кыын спите, кыын янточа икки балы береме. Үш икеду, төт үш кеду. Тимтенне кутулада хапсалдар. Эдуард Туманна, Лох, Клаха, Дюго, Костерте, Бехе, Лох, Так, Баларен, Химбит, Хардин, Блен, Лох, Так, Баларен, Так. Книга, то, еще я объем Бедлер, Лох, Так, Бехе. Да. Он, ну, Хапкетин, его, Куратихи, Кавир, Тутина, Хазвиди, Балы, Кисидер, Мекиниха, Лохан, Кавир, Кисидер, Опыт, Болохтера. О, Катаха, Гидер, я, Аслан Трофимов. Айсет, Данилов, Жобады, Кандишир, Шикивал, Сурна, Аксандя, Нулбеске. Алексей Данилов тогда. Норнштейн оба на курор. Алексей Данилов. Говорит, тохто оно. Стадан корот того, а сам Антон Улары Бахатур на Лубеске. А все этим херабими, да он бесит на хала. Блин, Антон. Аслан Трофимов. А скажи, каем бара была на блин, а ты ну кто надо? Кинет его далее надо. Время вар, дигина. Время вар, балу. Антон, дюй бог так, его рабочий чемпионат игр. Ильяс Бекбулатов на Хаджир, Левки, Сидоригар, Ильяс Бекбулатов. Это нога, Ганя. Тюрден шоу кинда хабын кэнэ хаджэлия болох, адаха киттэлэн, субтуди хэтэлэн, гейдэн бэхэн бара, мэдэхэгар олох, хэдэн тэн бэдэй? Там тусту энэ холобры, агая олох баса нэ мэдэ. Оннуга, ездэни чаратиттон курук, курут, бастан тақарылар, хоттор нэн хэтэр болар эдэ. Онор олимпиада финалыгар. Онор олимпиада финалыгар. Ани варгэ дуэпка, алтон олгу хоттор нэ, хэдэн кэбэдэ. Сағынаулар, Матолов. Ойын сүрі өкінде қалды, Аслан Трофимов туғданы. Оғаны тұқпыда бата, Омарбата. Янын Алексей Данилов. Ок, шо бады кетеді ақы керін көрір. Оларын тоқты. Менің әнде Алексей Данилов. Мұқап сені қайан, алқы декене. Айхан Антоновқа таққар болды. Оның дебеге. Алқы болтыры.
Матан кеха Огон алты келатон революцион шановыкой бұл оттар Хоркой Петров Тұстата қуат Олег Чернову кітті Нина Олег Чернов Балисей Захарову кітті Ке Боронсу медалі бұл жақтыры Білгенде Әріпхан Сұрпу Мұнда Жолстан Калачок Тақсар болық тақты Дерем аннулин. Хотя он тетки лета так холерует. Хотя он тетки лета волотар. Эрджоннор. Аннутон. Кого мунуктан. То что так сыра. Василий. Александр Тимофеев Ханлас. Он на кинутере так кан то что мяхаластан. Анатолий Никитин. Анатолий Никитин бегает. Еще бахом сыра. Кутертайте. Анатон кинет. Виктор Арсадинга Хоттурбута, он оттон Хайда Хоттурбутор. Кене Тушта Хадамбан Хоттурбута, Доль Никитин Мэхалас Уола. Он оттон Кетеханада, он оттон Никитин Эдеркен Уол, Кедын Чебирилда. Кене Тушачта Александр Тимофеев, Ханаластан 3612 Гилла. Он оттон Гюндюгорачилер. Эхэгато Бэдн Ханатын Билин Лестега, Мехато Манна Билин Бэдн Ханатын Кепсега. Кеме Табак Орбитуин, Кем Хатта Кисерин Бартон. Оттон Манна Тренер Харанын Корбит. Сахалдерс клубатын сүрін тренера Альсан Севелевич Аканешка. Дәлсан Севелевич. Бәхә бүгін дейіне қапсалар болулар. Бұл сүйек кейсілер болулар ұнаттан. Қанды кәдер олы білетек өттін ұнаттан. Тұрақтегі қада тағымнаты қағын әрі. Үте асадда күнді аға мерен ұлықтақтыра. Әйтінеттін түгеннен тоғынан кәліппет аңа жылынан, ұрғаспанан. Тұбы бе бүгін, бәхә бүгін Тустуут брахание утро бега, но тон когда ходи капсулар болдар бега, но тон бион сеттигилага дэн тирене капсулар умотулар окуду тон эдер уаттар. Дэра Ричард Милса корнер вет бега Антоний Никитин. Са Антоний Никитин дэ ещё бадык ещё омортулур. Бидой лаган нюгус кревен абахан омортда он это корбе кудок. Овощи дик у достаточно длинный верхан. Был гоня тут агатар, но тут растет кое было вала. То что вы думаете? Вот Александр Манна Каракар хотя мы сборга игрока хепту, но тут мы были бы на Дальний Восток, а не Олуни Ой. Бегаем на Хагере был Артурар. Бу Алтар бары. Это не то что Алтар кисетрин хепту Дальний Восток. Дальний Восток команда путек бу республика усилерки битер. Спортера. Потом беги критерии битен, холобра. Это он только килял Үсігер кейбіттер, онна үйәңі яғанырғы чемпионер, онна түм бәйбет, онна кем қайдақ тоқы қырықтағынан көрімет, онна ұзборды, онна тоқы өңірді өт. Тай, әдір олаттар, те бәе бүйен сетті ақылып көп көлі болуын, телеф бағылып болуын, те бұл молодежка тақ, бұйыл ханға тақысылар, те олаттар, юнышатта, онна бұл өбайдарын көтіп жетенге, өбайдарын қайталағынар, бұл Лев Павлов финалға тақысты, бүйен сетті бүгін Петя Кабуловтың кесеға, кем болдағына өсе өбіт жаға. Манна тұм бұл чемпионаты лидерді бұл барды ұнылар. Уважительный причиналақ Белорусияттан тұстыр. Оғатта бұл бүгін асын чемпионаттыра қағылынар. Олеген кенелер бұл чемпионаттын бұл қолынылар. Оны дұрубайларынан ғыджыбыттар, трамбалақтар оқыры көп. Оны Баяновскай тұстуады. Ото Владимир Егоров еще и так давай, бега там на разминка, то что один, когда ты атаган был гурик. А, ты бега разминка на один голеностовый уже бить его, или не бега там курах ты один дальше хакава ты один был. Ты тенга был один, а ну ухан серьезный, то ухан, ты не видел, ухан Европа даже по крае был не надо дальше. Окемге, де олох глак кишиге хеттон тоскилла Григорий Барашков. Эдеркан Артур Коварова 580 кайын салкы декене барылаган капсылыгы кисер болды. Билген беге 16 киндер көрөбөт. Манна Эрхан Соркомов корны онна Жолстан Калачок. Де Ходугулу Дүнгө Федеральный университет беге Жолстан Калачок үчө батыштор көтөрдү. Александр Филипповдан татты улун кайда онна то Герман Шиновка сабырта бутыр болтур икен. Де көрүн кебекай. Ага 16 килатон. Эдеңге артагана
еще волны путемить бегем на билете горб Питер Сандер. А то бы колочо был гахача дедаке чемпионе. Укихтан тустар. Команда тогар тахан. Это горнега. Тренер ди хайдер улли хамсайдер ул. Команда чеге келен тут команда тун тогар тустар Утон, Александр Бойл, Иван Ергин Бриха, Итл Артурар, он бы то бары белевит, беккейн, катехебит, он утон, сахахертен, да, хасуолтиен, бедин кюхин, холнар, хайдери. А то бега официально, тугуна блин критерий, он дулар, че Россия чемпионат на Андалар Ергин, крохты на отчет, а то он возраст на Россия крохты на Андалар, вот ты мигар бега, а вас путев калахпут. Окуду, бензитава, Кибрати Копулоптер, Игулан Иванов, он начал с Федота Боминдешвилина, Тевка Лантустова, Тетки, он на автомобиле Петя Константина, Тетуан Киля Витера Садин, он на Тогонике Нюкун Сергин. Вот он Стас Ивановой, Тетуан Тетка, Тетуан Путевка Лагарара, пока был Ерин, а там между Болгария, в феврале, а там между Рунтами, когда старт я. Все. Браксилар давалар, коллаборатор, Оксан Биригари, Турбакалар, Уркетер, Ари Турахан, Эльбек Волан, Билин, Ари Камсан, Реллерт, специалисты, которые были на Сюгишке, были на Сюгишке, Хаям, Тупсарам, это не видите, как они опытали. Это был Гарахан Яхана Бутер, Ари Бити Килиман, Бегостер Балар, Ари Тухогос. То есть еще бебеский еще состав хлора. Он же был утром делал. Бебеский уже тянул от арбалы. Он это еще бебеский был утром финансово ход утром. Кинер тас до дуга был республика тогда там имеющий тут стало руку до вот он. Эдуард Максимов был, а я хон тогда там индешвили готиен. И кис место было. Индешвили ухан жунго и кис место было. Да. Это не его утром. Блин, тут бедерин когда конкуренция бар была, никин Тенгу ата бабулықтарына қымсаған біліп, бәдерін кілді конкуренцияларына хен әбілдей прасыяу түкені көрінді. Ата мана жонлар әме ұйтас бұлтыры бі, Данил Иванов тоға тұстылады? Данил Иванов тәжіп Хакасия баран бұл үтчаттағы құрақты ебі бұта, оны баран тұстығынен әшейі бұта, оныңыға. Олен тимендерші білі әме заявқаны маған атан тұстыға дала. Олыстарам бата білін, етере оспаққа әзір олен. Бұтығы көтікті. Это был Хаджимурат Гасалов Кален, был Уолтер Гатавлихаджара, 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 Вензель Гор, Глобора. А то не у Атарта не мебелер, то не бахту тут. Олимпийский чемпион Берере Белере Горера Глобора. Моли, как был спортсмен, профессионализм, ден то, как и не Эльбега Бера была. И же хаддах, туга хаддах тахтаран, хаскатура, хаддах дярхтан тахтаран, Глобора. До мелочи еще бады бара была. Ну, у Атарта мебелер там тахтаран, Глобора. Вот он, Нюркин Сергин был в Лухан турнире, Медведь был, Нерегин был, медаль Рал Тейдер. Он на тот тут на качестве батареи Тупсан. Вот это хен прогресс бар был. Он там бир инен, имбир лын, бир лынен, лын дана ватер. Когда там супер тустук был батаран. Имбир это он, имбир бремен ада, хана тухка вардер. Или вардер надо я. Имбир. Просто бил и кигрохтинен цены в гар стох и того спал. Тачан Савельевич Бехе, Ханнык,
тук, эн кар катандай унутан. Ким шуду турнир хатан, басюкин турнир. А то тохта жолус федотап дан букелнеки кемге руку бирема хин кай кайнем битеги гундлеге де бекай тартирете холобура билин тукатан көннөрөн бу миндеш билини кайда да кыргавайдык тустан онна бу таасы кемекелен алтон бикеле бе вот пусть кафедене тугу грамотно кайталан финаллата онна тетеде эдердер Лев Павлов еще и то, что никогда не бегает, там бегает, то вот, блин, такой финал, гасю, который покажет Хайри. Окон Майдера, Дулус Исеп, Альберт Гурьев, Растук Каян, где на Бебедин видео докторин, Лунген, Верте, вот он, Илья Уолтер, Таски Вильга Туста Хаджаллар, но это Дулус Исеп, Критана, Крыгой Браган, Качарган, Орон, Алхутон, Радгитин, Растук Уран, где Кене, Канескир Гирга, Айтал, Игуров, Катаксила. Дера Хансер Комов и Кабалалар. Он оттон Вихатин Лелир. Дера. Юстугу Суджа Хирер. Вот обу Калачок. Никогда не сохнет Хиля Голый оттон. Хаскиля. О, а вон он. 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 Республика там, где туста, живут, вол, а так это шиля, Владимир Николаевич Кириллин халал тотна, кинеха, кинелития кирем, блин, дерган халал лидер. Вот он, Станислав Шибнова, я к Туруга хоть давай, вот он, халхы, ханник, я ему тустар была, Станислав. А то, блин, тока хотела бы. Стас, я на хэттуэн бе сейм было чистая. Блин, тренерин как-то все. Эдер организм хэддах бэйтэн көддөрө рүттэн. Блин, ола конкретно бул гучу бэй аңа тустар ден оқ бұл. Блин, улатар болгана туол хэттуэн төкө көхөр. Отон, пока туол хайы болгана туол нэг тустар. Блин, арасиятын туол бэлэмнэнэр. Бэйтэн бозарагар конкретно. Бэйл арасиятын лан андуйдуд Былырын бронза бупыла быйыл. Россияны каян, Андойдыны каяр. Сылғырып тұрыра. Дәрі қапсығы салған артын. Айсандыр, бәйін тоқ жағыныңыны бігі олты бұдығы бұл Лұхан қайылыққа олық қым үтші. Бұл Лұхан спортсменнер қытта олық дебістерің тұстыр олтыр бұд әлбәттір оларын тоғары кейбі қазір. Ағына тоқ кейбі. А мне бар холубр. Бейлерин кактер говорит, а бет балыганяла холубр. Мне даже был чемпионат, когда был до ул Каяненнер лох. У Каяна лоранер бах тохтерен холубр. Ти Ашейн Любомир, да я капуло был тут ну Каяна лоран. Бейти говорит, а бет холубр. Бейти как тохтер как бет лямис бедень. Ити как балыганяла бах тохтер. О, где Виктор Вавилов? Виктор Вавилов был. Александр Бенни, Виленнян был. И это бахтат тусуду был. Виталина бахтат тусуду был. Он на коробу когда был. Команда тут такая, а еще еще жирина раз стоит, да, он на блин, кинем. Сергей Шуменов когда сыграл. Кучевка на карманы, которые жугают, да, было. Блин, Сергей Шуменов когда был, шалар был, кучевка и кисины. Он же Виктор Вавилов и бегает, кайд на отдыхаем. Он в Турган, он на интерине. Витя, лох, уварибас, уркутун куда. Тарса готов меня отбахты месяц стоит. Отбахты, Виктор Вавилов. Че бадык раз тут он для кейн лапата. Раз тут паркейн сидит, Виктор Вавилов для мастерлиги. Аля Тарса. Зера блин, Эдер Уолтер Тарсаллар, опыт вот он. Бен Сеттеки Лиллер, Манатон. Бо Лев Павлов Кохоту Буду Уолтер, Ая Лыткин для Хапсуай Мастера. Гумунтон Тарсыга, он на кинетуру Алексей Алексеев. Вот это был Уайдар, Хапсаджитар, Ортаста, Уотар, команда Тухтан Каленкисендера, Уайдар Уотар, Дюхак Юшками Верер, Эвитар Тун, Уайдар Уотар, сборная Гавар Уотар, Сахара Барбуд Уотар, Уотар Доктор, Нахак Юшка, Улнал, Сюртер, Улнал, Лапгарсан. Это такая же была. Тун, Джигилен, Лох, будь артна, дяки ветеранга, Кайтар Охтахамла. Кинлер была на Рох, Балганила, Гавар. Дмитрий Шадерин, типа, стоит в руках, Сергей Николаев, как бы, да, голову. И что-то
Коловра сборной, Чатерга сборной команда Барул была. Ну, не так, кайтерам бельдера хадера. Кирен Касова, Улян, Каян, или Фюрбата Таллара, отчуду, хайдахту, ну, кинохов, тахту, Фюрбата Таллара, тахту, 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 Илланалар алыматтара, оно барта индивидуальный ауспалат. На генном уровне мне араханы былганялар балава, было психологически. Хороджанна хлора, гитар фахитан долгий аллар де. У моя алла джандар мне валла халор. Энкин никитит тюхет, шуште да психолог кэн халор. Тухалава доктор мне валлар. Асанджа нул тюкка, айсена Алексей Кидигератон, Аялы Кинтан, Каньер Тахтан Балла, Мунутен Корабикуду Нагартан, Аксану Нолтюке, Блингутрунан Ильян Салан, Клайон Фотоньер, Бикай Бутарадя, Абу Уолтертан, Николай Хлопков, Такисера, он на Кайбут, Асемину Корабикута, Юс Мистен Ханкапсера. Он на Хлоура, что есть Аллах Рукта, конкретно Аллах Рукта, вот только что Аллах Рукта, Лев Павел Блок. Заряженный. Алтон Бильгебир, Артем Слюмсоптен, Алтон. О, Аялыке! Ой, я думаю, что... Раскаи, а я лыки. Вот такие хоть бы. Судья Бартыгин, Кадырбита Олегина там. Кайдыка хох. Кадырбита Бутулана согласованная варила на берегу. Вот он, Александр Бен Тухтян, его орто хаста уотер, шубе бей, шубал хаста уотер, вон на колен. Я смотрю, как леди Дерн, твоя хота хотела, не надо. Вот она, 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 вот Потом багала полностью на сборнике и дахтер на никите банды хвала хорта. Вот сборнике кирек тух надо. Блин, по уши я кирек тарна. Бо бьем сет тва, а то он бигде, а то он беске, а то он не то он тюке. А то на то не ханна тоже финалистер, чемпионер хвор. Он на где блин корек пойт, а я лыки хотя худок меньшего ламбран трусачный растук будун, а то он манна усудя юн растук. Он не кверил. А там дойду, как хайер так разве? Не, разве это было? Как это надо? Тенге, судья тенге, и как-то не разве вас кандарам берет. Сейчас только херем берет. А там бегин никто так не берет, бетер. Я лазер, потому что просто и какие-то анды дуго на путевку вычаханы, и там болтара минуты не будет тогда дойти. Бетер делать. Я не знаю, что это такое.
Арланана класстағы спортмастыры. Оу, где мұнна Федоров тен Чырыпчуыла Евгений Алексеевы олық көліңінде пітіғай. Торытын көрдіққа. Да, Евгений Алексеевтен қосқып сайды. 5-12 санын қиды. Бұр өті Евгений Алексеев, Кувар Тюфея, Олтыр олығын ардасты дәйірі бақты. Білген олық бір бой ұтық сайлы оңыр боланыр. Әдір олтыра? Тұнынып болды. Әдір әшімне олтыр. Кемен керен яқтырынан. Оны та қатырға менен Евгений Алексеев. Ата бұл құлығыры жәнінен еме пастайын. Жарықта қатыр болдар, енді қартыны болу ата құлығыры. Кені бұл бір үйін жарығын түрі болды. Пастайынны ол. Қартық неделі үште де олы пастайынны ұрау дейқына. Тұсқы жәнді үлді ғарахан көрім бұл. Аны қата әте қапсағайды үйін болатын өсі қайы деп өжейінде. Ұнық бұл. Ох, это Халан Шепетея. Блин, еще есть Босховак, какие для Балту Миги. Артем Слипсов, он Егор Потапов. А то на... Бо, Владислав Кировшак, на него начал дурак кислеры имел лох жей было. Олег Биги Бухавсен не поделил, да? А то на... Короче, Лерге. Когда это было там? И кто у вас? Это был Биреким, у тебя Артем Ари Эдер Уолл Демини Тетеви. Эдер Кискелля Уолл. А то Артем... Нюргуннах. Книги. Нюргун был в том беске Кюхеровулу, Коевай, Александров. Да, чистая я нахай. Чистая, там, блин, в том хэте им было. А то манна был доктор. Фанаттар белити корлерне, ну, ну, тобо. Балешик тарателерне. Нюргун Александров, басты кис куру гудя. Кими мағарар кайын, кайыр дилерін тұр. Үйс түрді сәргерге бұстан қалар өтір. Хаддары кабинах паты құтырыр, сыппақ паты кесерден аттылар, әтәлілер, ұнуттын. Обиома, нюргун Тугун бахан бердила. Уйлига жалар хум. Бу ханга жылдын жене ме өр багай ой кудык гаджар тачи тугун. Онны ме атрифтан бисте холовра. Инни кудык ме ханныгар моменты гаям бердым. Тикетин бис пакка хайра олар обьёмын барын толар оңыр хылы буян ордана. Дегенен бу. Бүлүгө чувствительный бол. Кудыкта ханга тустой да болда. Ну бердин кырдык. Ачап пакайды. Атан Нюгун Александров тактику болын кайлау болар. Димитрий Петрович Коркин бірейін чемпиона. Оны тағынан кене өтчаттар олар ұтылыр. Арасия кайлау на анды өтті үрін кеміш призера. Оған де үрін кемейін нұрынтар ке артыларынан ғластағы спортмастыра. Кек мұнуттан қаддақ тұстарын, қаддақ кестерін, қаддақ қымсанары манан. Оны кене тұр атақан тұстағадылар мәң қаңыстан Владислав Кировшак. Бұл Владислав Кировшак неме шөп ады тұстай? Владик шөп ады қаяны еке армия бар алып дейі. Бұл армияттан қаң қалан жа. Білің қаннан шылай, Владислав? Білің бұл дөй тұтығыр бар. Даршы, манны өлелері қамнар езе болақ. Бұлған тұстағы тұтағы болақ, де? Уайдарыгарын тағымығарын ханады жоғаныс бе, е? Оған... Шөп байдық бәттіқ, кәлін еңді де. Ота бейінгі үксі әйнік болады, дәл сандыр. Уолтар әрдіба тұқтан қалды, чүйбей үші бүтесі астырыға. Ота нөмі, үйіне бақ, бір құлы бұры бастадан тұр, кемірі ғыл болы, кемірі... Бір... Семиятын ағатын таландырын ады болар, кемірі... Оның маңы проблемалар, бұтывой проблемалары әлбән қалар. Оның өттің бір қайдары результатын ұдықаны бейдері әйін әрі әйінгі болғым тұғырылы бұла. Оның ұрықтыр мейіға тоқты қаяватылар енде құдық. Бұл әңелер мева болылар. Ұлыған результатын ұбаққа айтандар. Словия көрді өйін бұл әңеті мева болы ачы құлығыр. Нен атынан көбірге Артем Пинеген Егор Потаповы 0-80 кайне. Артем Слепсов, эти пенинген сегори бутыр. А, Артем Слепсов тем отак, е? Слепсов, а, бу маматан түрітті ашырып, че білін дертін айдеру. Бу, Егор Потаповы тұру бейін әттекелеға әдеттен, әдеттеген ар бейін ұтыстарда, онты бейін әттекелеға көхуге кіне. Лұғаның ұқыстар бұда, яғының тибет боларда, Егор Потаповы бұда, анау көбегі ұтыстар ол. Онытын ол, білейін бұл алтын мегі ұтыстарда, ары ұлапы күдік онытын. Жартын әрі бұл ауқтыме? Атып, Москва баран, еті, әме қаян кәлі күрдік. Мұнан тәнен кәлі жебік кәлі. Мәнді мен шөбәдік үлілән бәттәқ. Арасияға ең шөбәдік тұстан баран. Отал Сандыр,
бәғанағар деп. Бұл онында ме әлбәқ специалистетер, әлбәқ фанат, спорт фанаттар әтелдер. Уолтара соғыру ұдан еқына дейді. Москва, Мәт, Красная Асайда. Безінде бәғанағын қайындағы ұнаттан сақа әліптен беге бәжетті өмірой ұрын ұтыстыр уолтары тағарып күнсепті. Атын қолы бұры мірой ұрынға туы ұты тұста қалады. Бұл енді таққа ең? Европаға Эдвард Григорьев бұл бұрынзы болды. Олын дені Нюргенск керебен. Қолы бұры әдік Ариан Дютерин бұрынзы болды. Манна дертін әдер болды. Аябыт олимпиада дейді дейді қолы бұры. Просто бұл әрі бұлі антақ барыққа нады, но бұлі ұғын ауысты көлдіден бұрын манна келін кірдік. Бұлі келін дойдуар хынжанан қайы күддік бұрын кәлі әдер. Әне те, тоқпыт әрі логистика бұд ұсты қолады. Часовой пояс. Білі наушын әртіқтіні үш жастын ұны көтті құны уже организмға атындық жайарден әрілі. Дәріна, Владислав Тұрашақтың білігі тұрғынан бейбеге көйін сіпті. Ұнықтан, негудан сұндыру балынылары ұлық. Бұл Чугахата балынылары, қосы кемкінара отыр түгінді қалды. Білігі тұрғынан де, негудан сұндыру балын ұлар болды. Ақсан, үш бейге. Оу, бұны жерінің қатып кен абаған орды. Ақсан де бір беске болды. Дәрі білейін, Владислав Кировшақтың балай неталық ұсты ұрды. Бүйтті көңге бәхәметті бол. Семен Владимировы, әме мәні қиын ең. Бірегеттігі балы бәтілән көш біті. Онында жарғы тип бәді көшті бұл ұтты? Бүкін жарғы қоқ бәді бұл. Дәрі бұл ұсты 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 Туу арғын әйіктерін деп. Әрін аман. Бұл. Екі ба. Вайслав Кришақтың Ақсан 3-6-ға. Дәрі бұл Артемнақ. Артем үстеп соптақ қатек өзіп қайын. 5-2-ге ол. Дәрі білейім, Артем үстеп соптақ. Үмін Егор Патап алып кешіндер әйтен өбет. Түгінді өбетті болар. Атынаған көбергі көйіққа. Интересен қапсығы болу тұрар. Болық, Артем туын көріне болық. Мұстыры күті қоңырып. Бұғы ұйы әдер болық. Бұғайса әрсәтті еп турнирін бұғы ұйыл болық. Үдді әшеді көйен тұрар Артем. Бәдің тұқтырғар әметі ең болық. Лучший борец турнир ол бұда. Бұғы айын бұғы манна кубинистер кетті кәлін. Сборға кәлін бұғы манна жарықтамада Петр Петрович Мұшанов. Онда сборын он бұда, олимпиады мені. Онда тәртем, онда көлін бөкмінді шөбай бәйдің тұғын қалды бұда. Жарыққа ең шөбайдік өз кінін білі қайыр. Артем де. Артем а. Оты бұл ұтыр бәхекен, Рустан Федоловқа. Оттыр бұттыр әметті. Бұл әметтен қоғыз кейсіне көйті бұттыр еке. Кем Егор Патапов өсі, ақыттары бағайыр ең моментері балылар әді. Олар өнтін. Жұлыстан Федотов олаушы үйдік серияға әр білімі тұрғына. Қасты құрық тені соғырын жүкетті. Оты бұл Артем Сүлсов тұғына қылғасы көп серия бұл ақпында кені бәді. Екітін жетеуі тұғылақ түрі құмын әттілі ақ ол. Көрін көбінде ол қаттары бәджік серияға қараға кейдің қараған көрінмен тұрар бұл. Мұстыры көті шеуіна әте хейінеме ол қаттары тоғыз тұлыр өйе. Тып-тып көді. Жопон көді ол қаттары. Әтенгі артауыты өші әбақта бейтіне өрдіуға. Өттіңдігі. Бұл ұттан Арман Димитриев бірге болар дұғыт. Бұл болар болар. Мартыңды. Болар ұмытыты пака болар деп. Әмен, өзі арағаны микронна бұтта, микронна бұтта ең кәбеліктен тұр. Болар қандық. Өттің бұл дәғы үші өйде бұл түсті ұрағаны болар тұрыра. Қадалық. Екі алтыға олыла, Егор Слепсоп, Егор Патапап де. Бәдің кәмегі арттан Сахауд Республикасының бір ғамы перспективіне тұстығы де. Артем атақы керіп өсек кеп алылыла. Обайдарын қасық қата әлде Артем. Оның. Бір көй бұтыра де Федор Посиковқа тақсыға. Федерлің ме атын. Оты жарттақ кем әні болтақ бұл алыға? Әні қасық керен ұларын ұлан яқтағы. Манна жет әмеріше тәңгі қайығы жүбді болды жаманны кем на классе жағайын бе бұл.
Игорде. Игор. Объем нахуй мне нужен. Тебе это Ирволи сам судно вымя. Тустом бипики. Алох кайт лето. А, ты Ирволи. А то кайта, иди черноп. Кайтан, кайтан, махадара, тугара. А то ад дельбун сыран. Кирам бастахам джаналла. Капканы кирам беды. Хидан, тулуян, тулуян, баран. Ок, Егор, мне не сетно ворон кураш. Урод дитя оббаганы чудюк хатгирите. Бекон радчо, оу, дело. Артем, что все было? Бензины виттеги, Егор. Тети мені хықтылаққа, оны тұбы объем наға білдер дейді. Қарсаға бар оғыр дейді. Оны болақты. Икі оңки, раз, қылбар көнетесті, Моматын төріттәқ, Сатиевті біристерін бастың тұстуға, егін етер Артем Степсов. Оның де Артем Степсовы қайтынан әрділен керекай. Айқан Антонов, оны Алексей Данилов кебеттер, бүгі бөргі. Атынаға кебергі, е. Айқан бәхә 3-2 кайтарым испытай. Кайна? Кайна. Кайна оларын кайтар бізе. Автон 5-кай бәхә Димитрий Оксенов тугадығы қалды. Олег Фомин кайтады. Автон 5-кай бақтың сұқа тоқтыр тастап, өшуі бас тастап. Олег Фомин өттен өте Владислав Крышаптың сабырты бұда. Әметтен беге әлбағы үтір тұстық бұд Олег Фоминнен. Дәрі білін керіндер 6-12 келі әтіргі бұрынсы мүдәлі Яков Павловы күтті қайлары таққан кейсер әбетеден қапсығыға үңірілілер. Еге енетер де Седәлі шеп жылыстан кебәйі онына күні отыры тұқсығыға үйе әбіреттен Нүргүн Терентке. Бұл Нүргүн Терентке қосайдан қалауды ол деймі. Сағаттан қалауды ол мачарыға, қапсағыға, олығы қиылаға, ұнтып ұстыдеріні кәдем барын. Күңіл тұстынан, тұстан қағылаты ұнатты. Бұрук, түрдіш бәс месті болады, дейді білейді. Тоғыр, ұқан, Чүрөпчіге, пока Чүрөпчі еттін, республика еттін, қаябаққа деп алағыды. Егін әйін бүгіті тағата, бұл чыңа әрия бабыт, оғаны оқ, бұл кәбәйлер үдді құм тірәхінді әқті кәбеттерді. Отыра әме... Сы көбері, сы радик, сы көбері көп селдір. Дәрі, кәбәйлер үлбің па ұлы легенден таттылар. Білейін бұл дұстырға әме үдді әші өйқам саған ұлға таттын. Александр Иванов, Асан Попов дейінер, ұлға тұр шөп байатық. Қам саған оңырындар, білейін ұттын. Ағай қылынан, онында кеселі бұлы қамандына. Онында кәбәйі құса жетіріме көлендер көмілі әделі қалған болықтырға. Ол көміңе де Айхан тұнып, чумпыдық, чумпы кесігі олық ұтырса ашыды. Әділәті бағы тұтты. Құнытта кене, мантан кеғе 6-15 келіға. Де, кеме күтті. Яша Павлова күтті. То не строят мекебей. Александр не строят, ты не строят бэхэ. Эдуард Григорьев гэрдэ космонавтадан улы вала. Шо бадык тетті вага очень хартя бита. Эдик гэрхам хавастык тэхэнэ бэхэ. Нугун тэрэнчэ пюс ок бар улы вала гада. А, бол ок, эрия ок. Ошэ лидын ку бамыста. Оу, дэгэ тон пашыла аватайд. Пока эрди ете вала. Тусто дюйэн магадда вала ок. Тортың көрдіға Виктор Лебедев көмегендерді. Тұттара қаптара. Көрірі істері. Ақсан дән ұл ұлтаға. Седәлші бәхә тұн ұтыян ұл ұлала. Ұтыян ұл ұлала. Нақырат тері көйтілаты әуі. Да, Нүргүн Терентьевы көрін көбейін. Білінгі тұрғынан қамандылар аравар айхәлді бала құтты. Үйхә білілер мен оқ жүрді кетелді елді? Үйхә білі үш финалисті ақ. Үчіршілтеніне ұсқываққалар мен бәбі ара болып тақты бүйінгі үнгі де. Кем бастығыра бақа ағағас тұрабы. Бәттін ұйғылан еуініп. Он на Федор Пошников кисите бирхаме за тој тук на тук барбута. Он тон Федор Пошников и главниот на овој бахија тука.
Федя грамотно. Хода, Тут одна букавика, манна, блин, Албанов, Гумоптасыга,
он на кинотеатре Мехамастан, Паскова Антолий Никитин. Антолий Никитин, как это стадер? Идем к разу, блин. Да, я не тенчу базу тустар. Он нергонул. Это Антолий Килера. Ну это Албанова кума. Ты на Албанова кума побери. Албанова кума. Лидер был пула. Сагаш был лидер, блин, это был. От Шалугин он на кем тут стадер? Афанасьев, Афанасий, Букисиген Тенде. Албан он на Антолий Никитин Тахахтара. Я фанатик, фанатик, вики балл сурнар. Не был Уолтер Метон, кюшта команда Хомена Аллар, он это. Би финалист Ахтар не было. Би финалист Ахтар. Герман Синап Салтарна. Он это Айхан Шиу Джарула. Айхан Шиу Джар, он это. Манна, не был команда Хапатана, Марин. Дмитрий Нехуруков, как еще видим. Он это вот. Еще бы это все есть. Никита Хабаров, мне не ботанки, если это есть. Он это волнение владеет, да. Пусть редактора не упадет в обод, он там, да. Клиент я говорю, суфу, Аллах, не надо бэм, клиент мы киристим, да. Команда ком я хотел, команда. Не было уже, когда я тебе это уга, белым дырен на голову тер. А, ну правда. Дера Афанасьев, Афанасьев. Тера Хентен, да, Абдах тут лутах пула. Насев, насев, кайден, кондивит, бренде, бихе, пока верге. Абсолютно горевит, окудук, Антолий Никитин Механас, вон на Албана Макума, Кудуглу Линге, Федеральный университет. Ленский Андриан, кем-то на бутылке сивола где была. Затем вас это бир хабс. Бир, будет чемпионат. Чаухай, сколько это было, бе. Коста глава бакала грамотно, ты это она, алтунул бардер. А мы тоже не хотим мунугар. Киев. Да, это не птицын, сюрен кэлле. Дурлиш, птицын. Нортерке, армия, властан, формас. Дудутатахан. Лен, хамсанерер. Тобо хапсыга уолтар кенет хасылар. Кенекден чебир лах уолтар. Албанова кума бутон. Россияга бақты таскадамна, бақты кересте. Он отон. Уол. Россия лидерин кітті жаттарға олох тебестенген тұстар, де? Нар, көйнен хоттарар. Бағынан хоттан ен растық баралар. Эбетер отон. Тебестен кеселегі кайтар бұйыл отон. Россияга шубештерге дере. Эмек оны тұп тұстуыда. Это жестко усилило его. Стойка. Санде. Хакивал Бедлер. И кинога. Кинога. Это Антолий Никитин. Ого, один кишка до суда был. Ами, оголорга. Республика. Бала имя кисет левите. Бар Уолтер. Ого, один на серии кашу по вторым сеп. Там блин бы. Хапсайдыр. Он там был. Мяхамас. Хаманда Танимекале. Тилятик кисадер. Манна гайдана токене. Это он тетки лева. Юсмесне, Егор Захаров готов держать. Да, Банкуала. Алтон Огонор дал бы. Это был Хеттон Кислева. Хеттон Кислева, это был чистая яна. А, кем Албан Хеттон? Бәрі татақты түрікті, Вячеслава Вакумап түрікті тағырды. Мастерді ұлған мастера. Оның әтіғаны түн әлімен алуқ. Үштіға қайдылағы көштерді өтті. Ұлық сөпкай, сөпкай ба әйелдер, албан алуқ. Тұттыданы үйпатты. Қаладашынық бұты ұнатты. Өтбастар асты құрын жерді. Азия оларын призеры. Краб теві кілік, краб бұ Был мимбеля бинара Россия чемпионата Кызылгы тула тапты. Лохан жонга бесеген 16 бүгүн бер Кызылгы болар болду. Аттан бу олонню бүтүтөр бе беш бете чылатыр. Данны бу стоп болу Лохан жонга. Коракка. Аттан бе би дредли уланы да болар. Бу февраль хагана 4-5 атава. Аттан бе 5 дредли ми хагары коракка болу март ыгы.
Дальний Восток ты? Дальний Восток, ага. Он же Болоттар. Бей был Амут Марты Галаман на месте тигар. Бо Дальний Восток табыт бюджеттарил, антон команда кима Россия каттар бата билли битин кэнна. Апрелийта, баран Дагестанынан тугадан. Сборная такта. Сборная кэдар была нахпит. Он на Россия не намын на джептир. Без игр. Элемнене марам. Белинги тот он сахар из блюда тон, что мы думаем команда тыгар, ты хоть бах, тыгар не рвили хам не дери. А то вообще состав хотя его сан. Состав. Тренерский штаб. Тренерский штаб, меня бьем сюда Петер, Осип Викторович, Михайлов. Россия чемпиона. Россия чемпиона. А то Мига Егор Терентьевич, он на Егор Терентьевич Пармаров и Бестрелы старший тренер был куда. Он тогда на Данил Неустроя пар. Артур Константинович Константинов, Вискоюз Нуруттерн, Кадалерна спортмастера. Вадим Эдуардович Семенеп, команда вот начальника. Он Иван Иванович Дмитриев пар. Это состав тало. Это состав. То опыт тахта бы там не валлер. Только что кюне полу. И все поставами трёвюс юнош. Он Алыс Астарга старший тренер болды. Бұл Лигабыгы Владислав Петров. Владислав Петров. 15 тәрелді старший тренер. Онна Лиги тәрелді Василий Прокопович Неустроев старший тренер. 9-9-9-9. Онна личный тренер ме Эсбургы. Уатырын келін көрілдір. Файлдар. Нера Албанов Гумап, он Олсаннан, Тарсачин Каян Дягине. Егор Захаров, Бидой Дланкта. Еще и взяллар. Еще и взяллар. Команда Бехе Джондар Мел и Тлахлар Та. Айтал Захаров Тинул Тахаджу Дай Бикем. Бенхе Тигаля, Арсеев Стуиндар Гар Меслен. Тарская Берегар Хасадан Меслен. Еще Бау Барта. Ханой Виталия. А то тустами пит. Бенеме Гэл Болан Каян. Табилин. Лихам Сейдема. Дерем Линтон, Киберге, Хэттон Тетиля, вот это центра, вымел уже техники Шиволова, Окудотон. Хэттон Доскиля, вот это Андрей Леска, это Ханера, да? Эго, вот он. А Магинды бы так дерево. Тоже бан. Тоже он килля, вот это. Тоже он тут. Байбал Дерфея Птакар. Тоже он килля, вот это. Того не тлеют, растягнут. Того не тлеют, вот только, да. Кивай, где-то там что-то не рыдет. Того не мог так. Калачев. Або, а ты ну курдон тура. Тупо. Тем бо Павел Дорофеев, Ревелли, Кёхнут там, что одет Павел Дорофеев. Тарола. Того это гилла вотер бы. Не бэд, не гитгер. Бетон сыга верга дырка. Сыга верга. Сыга верга дыры утарадик. Николай Сипсеп кидда. Николай Сипсеп, он на пенеутере Валентин Маякуноптен. Чурапчо, нюрбовала киддилер. Валентин Маякуноптен бәхәмәнді метон. Шоба менседері күддірті әуіті. Метон бәхәмәнді қапсыздың қайым баран бұл отырды кет. Асен Потапов қоқытырдылар. Дулыс Николай Сипсеп, Асен Потапов бұл отырды. Алтын Олсанын кейсіп. Алтын Олсанын кейін енді бейм. Түші баран қалды де. Кәшір ғалан төрбі де қаябыды бұл. Ото Николай Сипсеуі осынан қада ғынылығыны? Сегірен тұстуға анымы структуралы қолды. Элита тағы қонда тұға. Шақтар ол қонайы. Бұндатын әме қасса қабыры қоқ тұстыр. Бұйын әнен нар атақылан қоқтыр деп әді. Енді әрі тұғын қомық қайыры сақалынары олдыр. Бек еқа төбетуе тактика тоқтен бардың тұқыды өте атағын. Ағымдас келен. Аға қырыттан ай бәдігір тақаме табыға оқ. Қандары қырытық тоқты, қандары
блокта кая. Грамотная госполохана. Чубюсастар деде Россия чемпионата был Николай Сивсяп Тустара. Который голову еще это, еще бадык. Беру лукой буду, он на киске этин. Бях пайна кэйня, кто-то буду, я кейте юс был буду. Кейте юс был буду. Он на лох балесилах па кисилер был буду тара. Он и кей, он бигы дохас кодох, кто-то буду. Олу буду тон. Бастау толга мякыл мячо, кто-то буду, олу. Полуфиналга. А то на Дальнем Востоке Витя Рассадиных. Кэй буду, я? Кэй мис буду, я. Он кора чемпионат ирме ул нине ме тыңаңдар кисиу бит. Ол кандидаттан баран КМС бит. Кора чемпионат ир битте голган бой бе бит берен турда. Балыр онтан уланыдыга улахан жонга арши чемпионатыга. Эме бәдин күн кулумута онтан. Бурятеттан Нороттор 2 артынан класта спорт мастерга. Булат Батоевка. Кулмы чоктан. Кулмы чоктан. Барта бәдә түгәтләү тә. Ох, кирен үлән-үлән баран тот. Анна ки көмешкә хәлдән бидә тотканнар барлыгын кыгылап тасылды. Аксанья Биркигә. Бәнти майкуна бутан. Әдә әдәрәү тустук. Билбенә туган. Юсуллах болта. Әйләнүләр үтә. Того не спугу положи, где вы. Че бада тора хаянде Николай все пусть бабула. Он на Тахсана и Ралта. Пять тора. Бая спорт комплекс. Так вот так. Канал соло видите кого? Абрамов и Надаров Коля Боми, дара. А, то был Урутки сядет Уолтер. Уолтер кэй тата был, блин, как на Уолтаде. Сахарова. А не власти все, просто где мало. Пахая тут-то, Алтебира Санна. Блин, к нему нужно тут репетовать, Николай. Только бы все. Он это Александр. Титсен. Волларында. Күшке элитін тебе тұрылылар. Оны түбілен көбірді тарын келдіреттірі. Ұлықта балларын ұтта Николай Латтата. Сан бир алтага. Николай Сисов тоғы тұрды. Бик көй бұттар адя Василий Стручковы күтті. Үйіс мәністерін тақан кесе. Василий Стручков бәхә мен үші қапсалығы күтті дәді. Кирилл Павловы көй бұдай. Кирилл Павловы бәхә. Енді кете тән болған не ордан біз тақанник. Оларыс кіналы болған мейхандыра. Уайтдап де. Класс, тен класс, ну хотя бы там хаявок. Вот это Максим Томачев, где еще и так хоть такой, если хоть кто сказал Алана. Эй, у Махана Сыгалов что-то что-то. Махана Сыга, то что один из за выход полуфинал, а там тут не играет спита. А там блин уже Хэнд Хантера, Табира и Кудук, тут надо дебютер, урастер, покой. Ты бы любил эту игру, хотя бы на хайде, манна бар. А манна корка. А манна корка, ты бы.
Россия хубистуге чемпионы кейбеда Склакова Татрам был набран полуфинал гамей. Кверки тех, кто будет едет, не? Да, Татрам народ тугар хаям. Антон, к ней блин красавцы олору, да? Конечно, как двойной за счет. Это блин, бегал он на эти Владикавказские ворота. Хотя мы на это одно время это делал. Курдан, хаям, курдан, но барон где Россия это деге. Студент был уверенер, он директор. Баппагай Харасхан, баппагай Бобута. Ахадах, Распанилах. Это был человек, который был Бобулов, Вавилов, Семенов, Киллер. Это он Киллер, который мы можем тут на такой быть. Вот Егор Пономарев, где блин. Виктор Вавилов на Сергей Семенов. Виктор Вавилов та аспекта не то что был ладит. Сергей Семенов он Виктор Гохлат Хабданедер. Вавилов на пенсии продлил то что было. Хабсагая вара на блин. Ветераны как хабсагайды хайе. Улугар камелера сиди не гресет бар. Туда выйдет на тонга Викторин. Ола, ола, ола. Это бахтер из публика финал, кто ступил. Игрелян, Уорга, Игреляга, видите? Уорга, ходи, дерьмо, гейди, видим, оказывается, Игреляг и боксер брата, бывает, брата. Мы Уорга верим, да? Уорга, боксер, то Уорга верим, да. Владимир Федоров имеет то, что удалось, да? Тыгын, он и тын. Касадыгыля, гыттылаға. Оны много борез. Нюргум Мұрадын гытта, ажаға кеси олы дыттыра. Скирайын юрылын, да, жоқ бада то, что удалось, да. Эрге қапсыз бұтыр бұтыра. Сергей Шемену бастығы балы бәтер сұрынна, Ақсан Дулбеге. Вакал бе вахараролу хаманда качко берите то. Бика бы тогда. Видишь, мы считаем, киса так хаман, так я Никита Валеев гутта. Оп! О! Лох карна. Бет карна на таула, господа. Я не знаю, что это было. Я не знаю, что это было.
линии бухта Виктор. Это там когда икл мечу того лота тебя. Кх кх. Девлин хайлар. Окем на ларион лохмана. Кемера стыгдер. Виктор вывел бедренника, так хорошо, как Амара Дебота. А, тоже. А, тоже Вилька, он там так караул. Восточный Мартин Тенна, Аксан Вильбеска, Сергей Шиманов. Нам нужно тяжело ловить шейдер. Ты бы хотел кузьмать еще, представь, что я так сегодня. Я Кузьмас, все. Андрей Оронов, Кузьманов, тон. А там крохты хилер нам путевка. Поебал. А то дальнего столько мне кисера было, не Кузьма. А то манна была, она кисера была. Блин, Наталья, хая доктор. Никита Валев. Никита Валев, вот он был. Ангел Нина. Триумф Кутлут, Крофт Игатон. Данил Клонов, как бы, да? Коры чемпионата, Данил Кайбута. Бабан, как бы, да? Туши, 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 урбута. Паннер, хоть я только что ты, Никита. Тусто, вулла, тусто, ват. Кисе, вулла, кисе, ват. Кисе, вулла, Инен уатты кемек, күш кеме болу это ола. Конкуренция оңыра, постоянно айдет. Челегер, танында ақтустар кақта ол. Оу, де уатты тут вам бағандылы. Оу, елка. Рецептары. Ки балы береместі. Санды хатты виге ола. О, дядя, на. Наша хэт такие. Это вывело, это рулто это. Чем это стать? Интересно, как все он короче, это Виктор Га. Видео для трега Джайла Роллор. Во втором интахал. Тем временем Арку Дук. Но. Как надо, я блин, прием урок готов хайда. Ну, враг сарега, наверное, физически данные ложи, были хайн монета лагерь где-то сомрал, но лохамы тащи кадрилля мандрин. О, куда?
Кочергала не горевит. Ну, команда ведь выиграла все это, да? Айка, ну, далеко, ох, Грахан. Бейбнем, бля, манны было, не. Кейки вергала. Моннукун, буту ее хадлы, тюнгтен барама. Что бы это после старта, Виктор? Ну, вы берете в работу, вы берете. Вот тетя. Дело, блин, а он вот такие, да. Вся эта сестра. И не тебя дюстан, колочок. Габрилев, ну, он да был. Это роб был, да. Борис Гордиев, сунтар, кто не читает Аллах, мы хотя стаху. Тарда дело гадер состава на тун радиола. Марин Бухалчев тут кисерин, который выпит, и не знаю, сколько вверх говорит, он на то. Дюл Сипсеп, Кылман Нук, он на кинетере Айтал, Игуров. Игуров. Тавастылар. Не говорю, что хотят киси его ларин, не на ворта. Интересно, как все его лары уло. Это был Дюл Сипсеп, Бублин Ай. Вот это тогда. Еще бадок тустан тагыста. На кейте. Кейтерня. Вяттен Бран Ферен тушу урбута. Тобо айтал Уйгуров, Василий Уйгуров терепит ула ула. Терепит ула. Да, Василий Васильевич ула. Кали хэм бяту убудет. О, деда, бу расту бу да. Дюй сипча. Душе. Бу, Алхамажапа Абхана урба, де? Жамсов, Алхамажапа, Тобо Абханан, Эльбрус, Тедеевы. Адам Данный еще и пишет, что он старый Кайталаута. Юсиф Сев был Баханан, лучший друг Каян, да. Не бегуин, Юсиф Мештейн, Альцана Халайогута. Кисата Харчески 300. Баханан Коробка. Я хочу вас команду на мастере на Адлавочку Ларалтата. Он ну-ка. Да, это тут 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 Лох, мертво. Хом туда мечтал, да. Где идут все выходит на надлехай. Легенда он играл не анахарка. Сколько был халаут? Манната, игры не те. Как он тут? Та-та-та. Денис Попов. Тарабукин, не. Он не утро того ста, там потом Денис Тарабукин. Бейка и бутера. Петр Тимфеев гатта. Юж вместе не так кисера. В
Эдуард Максимов класса бортоптера. Эдуард Максимов тот бядин сектор на лагерь лет финалка. Он тот где финал он тяжелее был раз еще бывешь кля. Чуть кучу тяхта борта бирит тебе брать испытать еще бывешь кля. Эти когда ты браво то было где. Офта она хава была. Анта хава была. Пенапыды 300-200 тоған әтті жағасын еттеділді. Бағамен 3-3 күрдік бақ. 3-3 күрдік. Нерінгірі де. Құттар көбедақтар нерінгірі. Нерінгірі қаманды көбеді олар метод. Баламес, Карабуки. Мен өркен яңа отыр давалар бұл, а? Балла. Кешеттен өшебеді. Ото бұған еттен, бұл сайынғы спортивный ойынларға отбор үшін қанды көртейдегі болар? Білянданы. Ото Горнайға, республиканский Леонтьев турнирі бар. Оның атын Гора чемпионаты бетір намға бір турнир. Только поедет. Она кива, второму кинга видела. Март бит юте, она апреля она была в таргете. Утугу. Второму кинге кинула сана, хапсы на кайне. Хорогор, манник, бо жребий тугу на этих лобура. Күші бүйескеу күші тәқті башты бірі-бірі-бірі бірі бұттады. Аттан ұны Кузьма, Евгений... Ол білім, 16-ны маңнат ал бұл бұттады ұлдар әббәқи Кузьма ән үже бүтеуқады қала алы қылы барша. Ұны құла. Ол ені, әтінлік әрі көлі ағыз білін ағыз ең үмкін үші түтінен панмір ғай атақына финалғы күшті үші күріқті болады. Нәгөрілеп сұнтар ола Калашевқа отырсын орайдыр. Аннана тағына көбілді. Нолы кеге. Физический рей. Тоға бұд. Дәрі самыды кенолға. Тұры бүгін көнер. Леонид Поповте. Құтырын әке өйдің білейін кез түймаққа үлілетті. Семелден ше өлті. Бұрыстан бұға беріне құрылыр ұғыт. Оқынды барылаған қапсыдылар болы тұрылар, ананы көдегір қапсыдылар. Манатон финалистер барды бұғарылың ұнырылыр, но кейәді өтчастан үйіс, онына бастыға местеген қапсыдылар сағаландырдыра. Бен шеттен құлы ұқыр. Рейқым саналағы отыр. Дәрі білейін бейін әтігілі қолты көйіп күт. Ол.
Дерево кутук бехатигиллятага бехамонна. Тусатагаслар. Любомира Шейн, он на Егорной ходке. Любомира Шейн. Егорной ходке. Он на Егорной ходке. Любомира Шейн, это он, Аллах. Кумичок-то были, Петер Кобуловка. Бехатин. Бехатирари, и так, бедав Аллах. Тенетим бем. Бикай бы тарадяманна. А я блюз, как ты кисера. А я блюз, как ты. Олох Кейнлора. Кейнлора не имеет на гале. Значит, Кейнлора на гале года испытать. Нигде там лох. Ты все как все это. Шейн Аска быстрее Суфу. А ты так быстрее Суфу чемпионат Кейнлора. Пусть остался голы, я не сети гиля. Мегаян тендрутах. Он на перфекции, да, на попке. Любимый решение, блин, эти. Другой дань, Хагнан, Атна, Барнихер, Баркине, Братовулар, Аймахтулар, двоюрный дар. Я не знаю. Чисто я хочу видеть. Бир тоже. Полюс холодный бахаса делал ватер. Бире. Эмекан бире бахан. Жанга. Он до кедик полюс холодный. Что бы это на хан кеднер. Любимый решение это виртуоз Паула Рина. Ари и Дана был яхна тебе. Будьте. Бухан вот это такие серега. Саня тет нога, либо мир же не тот. Черепчик, да, Даркана, Эндер. Я блин, черепчик говорю, да? Черепчик. Егор на ходке, и все Иван Николаевич, халал тот на дерг на дерг, молодежь. Вола. Тунисска, Любомир, Бахбан, Тунисска, сборная Кельбеда. Африка, Авра, Петр Петрович, Шанов. Логами это вообще то, что ты. Дети Азии, Никаентура, Любомир. Егор Вензель, Кайбата, финал. О, да, Уотерло. Абсолютно, Юбене, Уотерло, Рассанди, Юснога, Любомир Шейн, Туатагар, Эмикен, Володя, на Абсолютно Багенихер, Сергей Егоров, секундарный лидер. Сергей Егоров, Бехами, Хамандан, Тотин, Тусудал. Еще бы этот на Киван. А сейчас я докурю на то, что Бубехан Тигилера, Лев, Павлов, Кишилер, Гарде. Ханна, кисига, ты бибира санна, как будто нету. Бехана, хадай санна. Манна, тохоров, фаната. Нарас, вайсен, люди, дюта, и лярс, рох. Это кем кем я хожу, дерна, мула. Бехана, вайсен, и на. Бреме, это варата. Бабу, варгар, хайер, гар. Ханна, сыгу, хатирами. Кверки какие-то, да, улан. Улан, кирен. Не вопрос турбакана.
атақтатылан, қаян, ұлыққа әп әті олды. Нәрі бәлі бұмир әшейіне әділі өт, өмекәнер өттін бүгін кеғе үкі олылара үйіс мәсіні бұджығы, Рустам Шарипап оныптын Любомир әшейін, оныпты бүйі мантын кеғе көтчастын кеңілі құрсаларын еқынамы қаянданы барын көдірі өкіт. Оныпты дебілген неген енекер аял ұлыткенде бұ, бит жасы егер үйіс қапсығыдығыр тағысты аял ұлыткен. Субұрытчы, бәе кеғе өттін Лев Павлов финал костюм сауна варда. Николай Хлопка бегатын, Алексей Копылову ағысынул кайтарынен тұшой ұбыды. Толық бәтер үнінік уверенес бетті, айы өтті, текапсы. Нехай мұла. Алексей Копылов тен ұттан Арсияға бетті бақы батынан тұстық бұла. Бөстерге дұл Арсия сборның үнчілені. Оннық. Оны ұттан. Омағанасы кеме шөді тұстан? Омағанасы кеме. Нәрті ерігінгі жүрдігі әтенгі тұстан, бәдің көрді дұқтан білің Европа өбестері әділі ұғаттыр, қойықтарына. Қада, аял өттің жылы. Кегін әтші үлгері ола, тоқталы ол. Төмен әкөрі қайын әт, физикс кәрі мұшына өт. Бұл, қада, төйт нолға. Ол жезе. Төйт бейге олы. Бұл, Николай Охловку тоқ өті. Қаладашек те өтті. Ол құны бері. Төйт беске, қада, қыл түгін ерулық. Деді, аттырылық. Бұлайыны бөрен қалылы. Димитрий Илдарин өттіңір бәкі әспілім? Түн Дима өйеті құлған түгі дәрігі өтті өтті. Қыратық дұру өйеті нен көрін көддірім өтті қая өтті. Өнді че, үлбақ баян түгі өтті. Да, Ваня Степанов тоже тренер сходил. Вот без тюкового дахта. А, без тюкового дахта давай, Дигне. Бал, бал. Ладно, конечно, худой бабы будто было. А он на катал то идет. А, бал он на катал. Күнді бүлерді? Бүлерді. Жағырға өте құқтуғы оғылар, қаян бәйелдер. Қырында метері сұлаттыр. Жәдір оғылар оғылар тұққа. Аялым дүкемер, дүкемер. Бек көп бұтарды әсемені құрығы күтті, үш мәште бұл жатаққа. Физически бағайыр өткен. Декәтін туғанан. Онтын ұтырса ашты Ловков. Аялыптан Балыс Павлы. Мегінан әрке-әрке күддік. Ары күштағы олы. Күйіне. Бей бағымды. Ақсан 5-5-ті олы. Бұл Николай Ловков. Кеденші төт ұлылы. Оң айта астағы олы. Ата аялы өткен тоғын дөт. Оң ғылыға. Құрыс ашыты тұта. Оу, қада. Николай Хлопов атақы кері. Ата аялы қапсыға ұлған мастары. Оу, ғаджан ұстығы да болы. Оу, ғаджан ұттын. Осколаға рөйірі ғаджан ұттығын ғай. Ата ол ұсколатмын ұстады бұл. Олен, мен есілей қайыр. Нада ұлғаны е. Ұнұттын. Үші ол тірі қайтылы өте? Бәз 6-7 класс қалғы тұғын ұшқолы ақпа олады. Олық тұғы да оқ. Олы бұра қаябыды дұлдыр. Тоған еке нүрбі ола. Кені оға жән дәрттің бұл ұлы ола. Ола дейін федорапты. Әмен тоға жән ұлы сүйер кестер әті дейлі. Өлін тұста кәлі бұл. Бұл өнік сан қалы, яқ бәді. Айсен Әлсей бұтын қай бұтатын мен мәне бұдақ. Оны бәхәті Лев Павловтың
Улоқыл мүч оғды бұды. Әмі бі бігі де үкі бігі де оғды бұды. Әке кеге деді. Үкі бігі оғды бұды бұды бәлі фалы. Қасадик оқ, қаған бас. Құлаққа жаңа тағы көмішкен әркеге Мәнік таяна жаң қайда бары көмішкен әртіп. Қапсағайға қанда да таяма қаған көмішкен әмі. Ата қапсағай бұл көмін түсті бұдар дөт оғы бері, әлсәндер бәң ғана. Ата бұра болатын қаят ақына бәлі тұғалы үйгіна қаят ақы деген тұғалы бәу бұла. Құш бұхын өтуі қаддара қай ке шөй бұл өте. Бәне мен ұлған қаққа сәжіп болан, әті енігенде зығы көйін тұрда қаймын финалға. Үрі тәті әу. Бұл бір ауатар ехен үші, тұғыда қайбатықа кеңіні қайтыққа егілдар. Біне әрітеген әрі тұрды. Николай Құлов көп күзкі жәтіләнірі. Арпақтығы бұл әнеті. Минуті бейін барысы. Тобоял Литкин, Блингутрубунан, без Хасанан, Кенер, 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 Ашып көңірі бе әлбіқтәр дегені. Дақып сөйті мүмкінірі. Мүнеті хүббәк бүйінді қалды. Оооо, дәт! Оооо, қадам, тұқ-тұқ! Дәт, тұрғын әді. Аха. Дәді бұдай қамсан өлерді. Тен кесі оңыр, ақсан де 5-5-ке. Ойды бақ лопқа бәрі тұрғынан бісті. Ата бұл ашқу ақсыдығары бағамы береға бұл қамсаға бұдда. Ата маңын жүй әсенінің құрап. Бая ғанға бері рәке берді? Бір на лұшы әлі. Ата бұл жүкөскәддәрі? Жүкөскәддәрі, жүкөскәддәрі бұл қайын ада. Қолы жәрі тұрғынан бісті. Бұл маңын өткен. Та аял үйіз қапсығы Ота бітір тәптөрдің бұл ондық Новорот ағылан қалы ұты бұл. Қондықтарынан арылан қалы ұты бұл. Бұл! О, қада! О, деу, ұты мағыл. Аха, дәрі. О, тұқты! О, деп ұты бұл дәрі. Мағыл, ұлық, ұғаның ұтты. Дәді, о, деу, едәм ұлы. Едәм ұлы. Наха, зықава көліғі яғылы. Ол команды аяқ. Жөйттәріне қосылығы көттірді. Николай Құлов көті қайдың әрділі бет. Ол ұттан қыладышыға. Бәхәме құттырыне маңның әлісе қыпылы ұтышу ұрда. Оны түбі көйін аяқ ұлды өткені ұрастық қайды. Келесе ғыммаққа. Білен қатылағын болар. Оны ұттан бүгін күн аққа бұл бігі әбеттәңі дері. Программа от мана темиктенер. Оно тој кеја тој часна хана на кошефит. А сега се види што тон мана келена хана на лести бикер. Бен бо джонго. Бен фабун ешки ди хитнер бикер. Барга мах фабун тире девин. Оно тон фанатер ме хана варен хана на стинер јуру полта тар. Оно тон ула си ти хини. Ешто да ване хака хиригар. Ешто да хуолтар тахар тутурун. Ешто да хака хиригар. Делера алтани. Мах. Да, а сега се види. Мах талгата. Күнді көрашылыр, 4 часы көрші өкпет, 4 часы көрші өкпет, 4 часы көрші өкпет.